Dab laug Suab Meej tham me ntsis saib hnub no peb yuav mus dab tsi. Nyob zoo, no peb tuaj mus yos hav zoov, tuaj mus cuab nas, cuab nas ncuav, nas ncuav liab qab, nas ncuav mas tuaj cuag ntiv tes tuaj xwb ces. Nas ncuav liab qab na. Twb liab liab qab ne, pom lub pob tw liab liab qab los. Nas liab plab, liab plab los liab qab no na. Nrog peb mus, peb muab hle liab qab yom nas ncuav thiab mos. Peb cuab nas, nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom kwv tij neej tsa thoob txhua tus, nej caum peb mus cuab nas, mus cuab nas puas tom hav dej na, ces tsis paub tias mus tom roob maj sab qhua los yog mus pem hav dej ces nej caum peb mus thiab. Siab sav no ces mus tom hav dej ib tsam tsaus ntuj ces thiaj muaj qav no ces peb pais tshom qav thiab no, tab mas xyov li cas mus txog pem roob thiab li cas na. Ces na, nrog peb mus ua ke na. Coj wb qab mus seb wb mus pom dab tsi na. Hnub no seb wb mus pom nas ncuav los wb mam li thaij nas ncuav rau nej saib, ho muaj qav no los wb txhom qav wb mam thaij rau nej saib thaum wb txhom qav na. Li na, nrog wb mus na, lub sij hawm no wb mus lawm. Npaj siab mus na, tsoom phooj ywg, nrog peb mus na. Nyob zoo ib tsoom saib ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Wb tuaj txog saum lub roob siab hlo es wb so ntawm no me ntsis. Hnub no peb plaub leeg yuav mus puag tim lub zoov dub tid. Puag tim lub zoov dub uas pom puag tid lawm. Lub zoov dub puag tim ko, ntawm no mus txog tid ces tab su dua na. Mus ntawm no txog tid ces hnub twb yuav qaij lawm. Tsaus tsaus a. Seb, mus cuab nas ncuav liab qab os. Nrog peb mus cuab nas ncuav liab qab no na, nas ncuav tsis hnav khaub ncaws ces nas ncuav liab qab no na. Nrog peb mus cuab nas ncuav liab qab hnub no. Nyob zoo tsoom saib na. Tej zaum wb yuav mus puag pem no na. Pem lub roob lub zoov dub puag pem no na. Yog mus pem no tsis muaj no ces wb yuav mus lawm puag tim no. Tau rov los lub zoov dub puag tim. Nyob zoo na, hnub no wb rov qab mus yos hav zoov, rov qab mus dawj ntsuag dua. Hnub no wb rov qab mus dawj ntsuag. Hnub ib ces kwv hlau na, hnub no wb tsis kwv hlau ces suas muv xyoob dawj xwb. Ntsuag tiag, ntsuag tiag. Loj kawg nkaus. Ib yam li tus tha tod thiab. Yus Wb tsis nqa hlau ces suav mus xyoob dawj. Nqaij nas tsam nej tuaj nrog peb noj na, ho loj li. Tuaj txog pem zoov dub na. Sab tiag lawm, tuaj yos hav zoov mas. Sab tiag. Qhib moos lawm, cov roob qhib moos npua noj nas ncuav noj xwb na. Wb nyob sab hav tauj. Niam puas zoo siab thiab, tuaj tau tuaj yos no puas kaj siab. Nyob tsev ne laj laj nyob ho tuaj yos ho sab sab thiab. Mas ib zaug tsob tiag koj pum ib tsob tiag ho mus na. Ib zaug mus ib lwm. Peb mus puag tid, peb mus ua nas puag tim lub roob tid, lub roob siab hlo es ua li yam dawm puas saud lawm. Zwm mas. Sab tas lawm. De cov nplooj iab no coj mus xyaw nas ncuav na. Cov nplooj iab, cov no lawv muab de tas nyuam qhuav hlav. Lawv twb muab de ne. Lawv twb muab de ne. Yog kawg mas, cov no puav leej yog mas. Lawv muab de ne, nyuam qhuav hlav ne. Thaum ub mas puag pem pob tsav pem ub mas muaj ntau. Paub mus cas, tau ib teg no. Ub, tseg cia os. Liab qab os. Seb, seb, nas ncuav liab qab os, seb. Kab du lug no tod. Kab nas ncuav liab qab mas mus tej no du lug na. No, nas liab qab, nas liab qab mus kab du lug hauv tej no na. Seb na, ib cuaj nas no na, tsam nej pab cuam cuam seb puas laib na. Mos xwb. Cuaj nas na. Tsis nqa tsoj lawm lawm. Ib thaum tsoj ces nyob tim uas ob hnub wb mus mus dawj nag kos na. Hnub no wb tsis nqa tsoj tuaj lawm. Nas liab qab xwb na. Hais lus Hmoob Leeg na, yog hais lus Hmoob Dawb tsis nplauv. Peb mus cuab nas na, nej ces caum saib na. Tuaj txog chaw lawm. Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, caum wb qab mus cuab nas na, wb mus cuab nas ncuav. Ces lub sij hawm no tab tom faib kev na, dab laug thiab niam dab laug lawv mus cuab ib tug kwj ha, wb ob leeg mus sab tid na, nrog wb mus na. Mus tod, no tom lub qab zeb tod mas du lug na. Li no rau saud du lug li, chaw no du lug no na, nrhiav tau kab du lug no pem, xub siab tiag li na. Txoj kab no na, kab nas ntau heev li, khuv xim uas li no mus saum tus ntoo no na, mus saum tus ntoo no mus rau puag nram saud na, khuv xim tshaj plaws hnub no. Nej ua cas ntes tau no? Yog cas nej ho muab noj tag los yog cas tshuav ib sab xwb? Nej ob tug muab noj tag pas. Ub, hnub no ib tiag tiag na tsoom phooj ywg. Dab laug thiab niam dab laug lawv tseem txhom tau ib niag qaib qus tod thiab. Tiam sis xyov cas ho tshuav ib sab thiab xwb, ob tug muab noj tag sab. Hnub no mas wb tau nqaij noj ntag na. Saib, hnub no mas wb tau nqaij noj xwb xwb li na. Tau nqaij na. Nyuam qhuav mus cuab nas tab sis ob dab laug thiab niam dab laug lawv txawm sib cuab ces twb tau qaib qus na. Wb mas tau nqaij noj pluag su no ntag na. Sawv daws los nrog wb koom ua ke, kev lom zem noj su ua ke ntawm hav zoov hav tsuag no na. Es ib chim wb mus tshuab nas seb puas muaj nas na. Foom ntxiv, foom ntxiv los peb tuaj ces ntxiv tuaj muaj nws tus tuav ces peb txhawm os. Muaj tsev los ib tab tsev nyiag nyiag nyiag. Dab laug lawv tus qaib qus, nws ua qaib qus los qaib qos no. Xav tias ntshe nws ua qaib qos no. Xav tias ntshe Hmoob Dawb hu qaib qos na, Hmoob Dawb ces hu qaib qus ib yam peb thiab yom. Peb mas peb yog qaib qus. Qaib qos muag. Qaib qos. Peb hu qaib qus no na. Peb hu qaib qus no na. Xav tias cov lawv hais lus Hmoob Dawb hu qaib qos na, lawv tias qaib qus thiab qaib zoov thiab. Puas tab no qab muab tus niag nqaij no thaim duaj li. Hlais hlais los kub li kub thiab ces. Qab li qab kub li. Muaj mov los mas ib tshaib plab. Saib txias txias mas, saib tib noj nqaij tag rau xwb, noj mov dab laug. Kub kawg li hos. Lawv ntxim qab tshaj plaws li os. Qaib qos na. Noj qhov twg noj na. Muaj peb tawg seem li koj. Tsis pom kuv ne koj niam. Nyob koj, nyob ntawm koj. Muaj lauj kaub dej tsis ntawm koj. Pom kuv mas. Niag thib kua ntsim koj qab kawg nkaus yom. Ua tau qab kawg yom. Cov thooj mav toov puas yog? Wb mas thib twg xwb thib no tiag. Nws los koj. Niam, lub koob los thaij cov no seb yog zaub tshwj xeeb os. Cov no zaub tshwj xeeb na. Cov no ntsuag qhuav. Cov no yog zaub ntsuab, yug zaub ntsuab. Thaum twg dab laug thiaj tus no ntej na. Los koj de txoos tees nqa lawm os. Thaij rau nej saib na. Mov thiab tus qaib qus ntej tso. Noj nqaij noj, tsoom saib na, los nrog peb noj su na. Noj nqaij qaib ci thiab noj ib cov ntsuag. Noj seb puas qab na, qab tiag tiag. Ntsuag qhuav. Ntsuag qhuav, ntsuag qhuav. Noj quav ntsuag. Noj nqaij. Noj nqaij qaib qos. Noj nqaij qaib qos. Qab tiag, noj qhov ntsev mas. Noj qhov ntsev txawj sab. Cov ntsis twb cov kua qhub lawm. Ub, yus, Xav tias muaj me nyuam yaus thiab tsis tuaj nyob tom no lawm ces kawg. Mus muab kab mob ces lawv twb tsis pub kawm ntawv. Pob mov loj kawg muab noj tas, noj tas na, tshuav ib tug nqaij na, laub tas. Noj qaib qus ua qaj. Qab tsis paub hais li os. Peb noj mov tsau na. Ua, mas ib tug, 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 mas ib tug txim ncia na, mas ib tug na. Ua, ua, mas ib tug na, mas ib tug na, ncua na. Mas ib tug, ib, ib na. Mas, nti nti tej no dua tag. Haib tag. Mas ib tug na tsoom phooj ywg, saib na. No na. Noj cov qaib na, cov noj tas ces pw twb ywm sau thiab. Khuv xim kawg kiag. Nquab na, tsoom phooj ywg saib. Siab tshaj plaws na. Nquab daj, nquab ntev tis na. Koj tom noj txiv na. Ob tug nquab na, nquab noj noj txiv saud, tsoom saib. Ob peb tug ib txhia nyob sab tim saud no lawm. Yog ib txhia nyob cov ces yoj yoj saud, sab tim saud no lawm. Ib txhia nyob sab tim saud ncaj ncaj peb saud ne, noj noj saud. Los yog tej zaum tsawg ob tug peb tug ua ke mas. Ua, ntau ntau tus ha. Pem koj puas deb tsis mus pem deb koj tuaj yom. Ib yam, pem koj ne ua kwj ha. Ub, nquab daj, tau lub pem xwb pem mas yam tseeb li. Poob kom tau xwb. Tsob txiv no, nram ntsuab mas txiav kawg, nab twg ntag. Nkaum tau saum tej ko ntag. Txiv kawg. Nram ntsuab. Ib tsob txiv saum no, cov txiv nquag noj noj na. Saum no na, txiv dub vog saud na. Yuav ua nqaij ua kua iab haus na. Tsis no tsaus ntuj lawm, tus tau tsis laib nas ces los ua kua iab noj xwb na. Nas ncuav cuag qab. Tsaus ntuj lawm na. Lub sij hawm no tsaus ntuj lawm. Tab tom los ua hmo ntawm no noj, yuav mus suav nas na. Nrog peb mus suav nas seb puas pom nas na tsoom phooj ywg na. Tsis tawm rau. Ces niam ncuav liab qab ua kua iab xyaw xwb. Tua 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 tsis laib nas pem tsis raug, siab dhau tsis raug ces los ua kua iab xyaw tus nas liab qab uas mas ntxiab xwb na, mas rooj cuam koob na. Ces wb lam noj tus no, tsis mam coj wb mus suav saib puas mag ntxiv mam coj los ua qab qab noj sawv daws tau pom na. Yog lawm, tsaus ntuj ces npau npau lawm, tseem lam noj cov no lawm, tsis tau nqaij los tau kua haum tsaug zoo zoo niam, tsaug zoo. Tsam wb pawv thiab ces yoo xwb. Wb los noj hmo na tsoom phooj ywg sawv daws, ib tsoom niam tsoom txiv los nrog wb tas plaub leeg noj hmo ua ke na. Lom zem tiag tiag na tom zoov no na. Tom zoov no mas lom zem tiag tiag na. Nqaij nas lawm, nqaij nas siav kua iab mas ntshe qab tshaj plaws li na. Tsis qab mas tsis hais li na. Yeej qab kawg nkaus na. Qab kua iab los yeej qab kawg nkaus na. Tsis muaj ib yam dab tsi yuav tsis qab li na tsoom phooj ywg na, yog nqaij ces yeej qab kawg nkaus. Peb tsis muaj nqaij txhiab nqaij ci noj ces cov no yeej qab tshaj plaws li na. Nrog peb noj hmo na. Noj mov, ib tsis nqa ntim ib noj lub thaj loj cuag. Puas qab niam laus? Puas qab ko niam? Nqaij nas liab qab, qab tiag tiag na. Nrog peb noj nqaij nas, yeej qab, qab tiag tiag li. Haus seb. Qab los? Qab heev os. Qab heev na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws uas saib txhua leej txhua tus. Caw nej sawv daws los nrog koom peb kev lom zem noj nqaij nas ncuav ua ke na. Zoo sij hawm kawg nkaus wb mam tau ua ke tuaj hav zoov hav tsuag no tua nas noj cuab nas coj los ua noj. Wb yuav mus tsom qav saib puas muaj qav rau peb sawv daws tau pom na.